Ma ttruɣ deg yiḍ, weḥceɣ di dduḥ, xas d asemmiḍ ad d-telliḍ lluḥ, yid-i ad tiliḍ, ay yi-d-terreḍ rruḥ. Ma ttruɣ deg yiḍ, weḥceɣ di dduḥ, xas d asemmiḍ ad d-telliḍ lluḥ, yid-i teḍsiḍ, ɣas ul-im mejruḥ. Tesɛiḍ ccan, ɛlay lqedr-im, d kemm i yi-rebban, tesbelleḍ temẓi-m. Ya taḥninant, ya tarwiḥt-iw, d yemma ḥerz-iyi-tt a Rebbi. Tebniḍ-tt f lsas, ḥedd ur tt-yetthudd, tḥuddeḍ-as tilas, tkerheḍ ddnub, lhiba d tissas, d lwert n lejdud. Tebniḍ-tt f lsas, ḥedd ur tt-yetthudd, tḥuddeḍ-as tilas, tkerheḍ ddnub. Ḥareb fell-as, ya Rebbi lmeɛbud. Tesɛiḍ ccan, lɛezz d lḥerma, d keččini i yemlan nnif d trugza. A bab igenwan, ḥareb ɣef baba, kkes-as yir ttexmam a Rebbi. Tesɛam ccan, nnif d leqder, ayen i fi tweṣṣam yelhu ur yexṣer. A bab igenwan, buddeɣ-asen teɣzi n leɛmer. Tesɛam ccan, nnif d leqder, ayen i fi tweṣṣam yelhu ur yexṣer. A bab igenwan, buddeɣ-asen teɣzi n leɛmer. Azul merra fell-awen. Nekki d Crif Duzan. Bon, cennuɣ taqbaylit. Bdiɣ ccna deg useggas n 2003, 2003. Xedmeɣ le premier album-inu. Syenni armi d ass-a xedmeɣ 10 les CD i yellan sur le marché. Voilà, tura s ttawilat-agi n les réseaux sociaux, quand même, win yebɣan ad iẓer kter ɣef Crif Duzan, ad iruḥ ar YouTube neɣ di Facebook. Voilà. Ayen i yi-ǧǧan kecmeɣ-d ar ubrid-agi n leɣna, d akken i k-qqaren, seg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ, smeḥsiseɣ aṭas i tezlatin n teqbaylit, aṭas ifennanen akkagi i yi-d-inspirin ussan-nni. Smeḥsiseɣ akkagi Meɛṭub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, Ayt Mengellat, Les Abranis, Yidir, Kamal Mesɛudi, Lani Rabaḥ, aṭas, aṭas icennayen n teqbaylit iwumi i selleɣ. Donc, ttwaliɣ am akken mačči d nekk daɣen i yextaren ad ɣenniɣ. Seg yimir-nni déjà ḥusseɣ daxel-inu tella lḥaǧa belli teqqar-iyi-d, ahat yiwwas ad tuɣaleḍ am wigi umi tesmeḥsiseḍ akkagi tura. Avec le temps, ufiɣ-d iman-iw ttɣenniɣ, ha-t-aya. Qqaren-d anaẓur d anagi n lweqt-is. Nekkini cennuɣ différents sujets i yellan d'actualité, ama d tayri, ama d le social. Zik, ma fkiɣ-d amedya, zik ttɣennin ɣef lɣerba. Qqaren-d akk regglen ar dihinna, tewɛer temɛict, ccɣel am akken ttruḥun s useggas ɛamayen neɣ akter, i wakken ad d-uɣalen ad ẓren tiwaculin-nsen. Tura ayen i yellan d l'actualité d tamɛict n da i iweɛren. Tura nettxemmim akk ad nerwel. Les jeunes akk ttxemmimen ad rewlen. Donc, wagi d amedya kan, yeɛni, i d-fkiɣ gar akk les sujets akk i yellan d'actualité. U ssarameɣ, akka i qqaren, ad nɣenni tura ayen yellan d'actualité, u asmi ara nimɣur nekni daɣen ad d-tekker une nouvelle génération, ad d-afen daɣen, ad d-afen, amek ad d-iniɣ, ayen i necna. J'espère que ad iqqim. Donc, afennan iḥemmel taẓuri, taẓuri akken i qqaren en général. Nekkini, par exemple, ḥemmleɣ le dessin. Ḥemmleɣ, akken i qqaren, zik ttdisiniɣ akka ciṭuḥ et tout. Ayɣer ḥemmleɣ le dessin? Parce que daɣen le dessin tella une expression s daxel. Ayen akkenni zemreɣ ayen akken ad d-iniɣ nekkini d isefra, neɣ ayen akken ara d-ɣenniɣ, yezmer ad yili d le dessin, yezmer ad yili c'est un tableau. Donc, ayen akk yesɛan une expression, ayen yesɛan ṛṛuḥ, ayen yesɛan akk lfen akk en général nḥemmel-it. D acu i yi-yewwin akken ad cnuɣ les sujets-agi i cennuɣ akka tura, ama d tayri, ama d le social, ama, donc, tout simplement, d ayen akken i nettɛici di la société, d ayen akken, llant les histoires ɛaceɣ-tent, llant les histoires i ttwaliɣ ɣer wiyaḍ nniḍen ḥusseɣ yes-sent, cennuɣ-tent. Donc, d ayagi zemreɣ ad d-iniɣ, yeɛni, ccɣel am akken, le sujet, l'inspiration, ça dépend sani ara k-tawi. Mi ara teqqimeḍ akka, i k-id-tekcem l'inspiration, ama d le social, ama d tayri, ama, donc, ad tili lḥaǧa soit tɛaceḍ-tt, heddreɣ-d ɣef yiman-iw, ḥaǧa ɛaceɣ, neɣ ad tili lḥaǧa walaɣ-tt ar wayeḍ, une histoire, neɣ je sais pas, akkagi lḥaǧa tḥuza-yi, cniɣ fell-as. Ha-t-an acu yellan. Ad wen-cnuɣ yiwet n tezlit n yiwen ufennan gar ifennanen n teqbaylit, wagi d Meɛṭub Lwennas. Ad farṣeɣ tagnit, dɣa d tajmilt. Meɛṭub Lwennas, deg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ, d tuɣac-is i ḥefḍeɣ, s tuɣac-is i bdiɣ leɣna. Attan di lebɣi-nwen. I wid i ɣ-isellen, i wid i ɣ-d-yettwalin, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen d tameqqrant. Tanemmirt i le public akk i yettwalin, i yettabaɛen. S yis-wen i lliɣ, d kenwi i d-yettaken afud. Abrid n lfen mačči d abrid isehlen. Nettaf-d iɛewwiqen, mi skud tellam kenwi tettakem-aɣ-id afud, aql-aɣ dagi mazal ad nexdem, u ncallah ad wen-yeɛǧeb wayen i nxeddem, wayen i nexdem d wayen ara nexdem ar zdat, ncallah.